aia cosa aia? stefano? secondo me stefano mi hanno aperto l'irrigazione anche lui? per me ci ha salutato no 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 il brusio no mi sentite? si amici? si ma porra da puttana stefano? sta bene sto partito mi abbia persi bella che da che ci sente ciao mamma ciao mamma stanno precipitando nel mare loro da qua aspetti che arrivo mi gozo la scena sono precipitati sono sotto la proda avventurato rarrivo arrivo è il mio è il mio no no a est Niente se volete scappare scappiamo Stanno tirando fiocca a tutto No l'avevo buttato a terra Scappiamo Ficavo visto arrivare i granati ovunque Andiamo al punto Andiamo al punto Dai ero io che li lanciamo No no Con lanciagranate Dove cazzo hai lanciato Quante volte devi bagnare Una macchina quando la vasi La bagni Poi la passi Poi la riciacchi Quindi basta in teoria Sì Speriamo La pipì che facciamo Ah quando ho detto amici amici Sì Ah capisco Fai detto ciao mami Eh perché ho tirato un libro nel muro che è finito sull'armadio Io ho una crema Stefano Ma guarda che lì c'è uno scrigno No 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 ma basta È finita C'è un famasdallo Stefano Lo scarto ce l'hai? Sì ce l'ho Figa Erano i due di due ancora Dario ci ha lasciato? No ci sono Ok Mario Eh ci sono Ci senti Dario? Sì Non ve lo sentite? Io no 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 Tuttana E niente Voglio scrivergli un messaggio Vi odio Andiamo a scrivere Sì ce l'ha scritto davvero Adesso mi tocca vincere anche questo Sa Mi è piaciuto che però avete subito preso un ruolo nella parte C'è uno Lì a ovest Non so se l'ha visto Bello da dio Io ho visto solo del fumo blu Non l'ho visto quando l'hai colpito Vedo La Luca A 150 Si è costruito Della roba Aspetta Catiucca eh Ho provato a spararmi E la madonna E niente Vabbè Gioca da solo eh Figa Sei un po' schifo Luca Non ho fatto niente Zero Tutto zero Tu hai fatto qualcosa Wolf Ma va Non voglio cominciare i grassi Sono in due lì Eh lo so Anche il cecchino che prova sempre Eh lo so Continua a mirare Ragazzi è alto State fermi Questo è giusto mi sa Terra Tutti e due Ne manca uno Eh che è figa Si che si ha preso il volo Paffaculo Vieni qua Vieni qua Ok siamo noi nella zona Razzi Missili Fa temore Non posso Ma piccola della roba Lo sto facendo Lo sto facendo Ogni volta che dico qualcosa Non posso Mi fai un po' schifo Luca Mi fai un po' schifo Luca Non è che Figa nove Nuovo record Era dodici Così No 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 È record Credo Dov'è lui? Ma c'è un po' lo schifo lì ancora Olè Vai La botana Due su due Ma chi l'ha ammazzato Un razzo Devi dire Luca Allora Sono strano anche voi Sì Sento sparare Ah lo vedo È nel fiume È un po' un po' bello viola Morto Prendo io Mi lascio giù uno blu Sì A me era un bot Ah c'è un altro scudo Si avanza uno scudo Là c'è sempre gente È lontanissimo là Chi sta costruendo Io BOOM Ma eravamo così C'era solo lui BANG Le vittorie Andiamo Era lì proprio Perché mi stavo facendo La mia costruzione Stavo guardando Dall'altra parte Qui Dall'altra parte Dall'altra parte Dall'altra parte Dall'altra parte Dall'altra parte Dall'altra parte